Tere õhtust! Välisilm räägib täna relvadest, suurtest saabastest, varandusest Gröönimaal ja kohtub Hispaania välisministriga. Täna saates. USA president Joe Biden üritab läbi suruda karmimaid relvaseadusi. Juba poole aasta pärast tuleb uuel Saksamaa kantsleril astuda Angela Merkelist maha jäänud hiiglaslikesse jalanõudesse. Gröönimaal on löönud rahva kahte lehte võimalus kaevandada uraani ja haruldasi muldmetalle. Hispaania välisministri hinnangul ei tohiks ala hinnata ühtki koroonavaktsiini, mis Euroopa ravimiametilt loa saab. Koolitulistamised, poe- ja kinotulistamised ja nii edasi on ühendriikides aegajalt ikka ette tulev nähtus, millega ei ole nagu mitte midagi võimalik ette võtta, sest relvaga oma kodu kaitsmise õigus on USA's püha ja fikseeritud põhiseaduse teises paranduses. Selgelt on see väljakutse igale presidendile olukorras, kus mõni suurem massitulistamine taaskord aset on leidnud. USA president Joe Biden on asunud sellel rindel nii nagu ta valimiskampaania ajal ka lubas tegutsema. Mis on tema ideed ja väljavaated relvaseadusi karmistada, sellest teeb ülevaate meie korrespondent Washingtonis Marian Rohemäe. USA president Joe Biden otsustas pärast mitut massitulistamist ametiaja esimestel kuudel astuda samme karmimate relvaseaduste suunas. Gun violence in this country is an epidemic and it's an international embarrassment. Presidendi plaani järgi kavatsetakse liigitada tulirelvade hulka kodus valmistatud seerienumbriteta relvad, mis pannakse kokku poes müüdavate komplektide järgi. Nende ostmiseks ei ole tihti peale vaja tausta uuringut. Samuti soovib Valge Maja reguleerida stabiliseerivate käetugede müümist, millega on võimalik muuta püstoleid lühikese rauaga relvadeks. Seda kasutas ka Colorado tulistaja, kes tappis möödunud kuul toidupoes 10 inimest. One guy supposedly used a arm brace for an AR pistol. And so we got to ban it for everybody. That just doesn't make sense to me. We had something else that was causing the number of deaths that gun violence causes. We'd be trying to figure out, is there something we can do about it from a public health side? But we treat it more as a political issue, more as a partisan issue, more as an ideological issue, more as sort of a defining our tribe issue. That makes it real hard to come to any real solutions. Henke sõnul rahustavad Bideni otsused relvaseaduste eest võitlejaid, kes tegelikult ootasid mingisugust tegevust juba presidendi esimesel ametipäeval. Both the president and vice president have said they want to do something about this issue. But I know that some folks are frustrated already that nothing's been done. And of course, it's tough to get anything done in Washington. Presidendi käigud on aga piiratud ja laiaulatuslikemateks seadusteks peaks mängu astuma kongress. Esindajate kojas on vastu võetud mitu relvastuskontrolli eelnõu, millest ühega soovitakse nõuda tausta uuringuid pea iga relvatehingu puhul. Vabariiklaste hinnangul on aga demokraadid läinud liiga kaugele, mis tõttu on äärmiselt vähetõenäoline, et eelnõu praegusel kujul senatis kuhugi jõuaks. I'm willing to have a conversation with my Democratic colleagues about how we can make sure that people who are a danger to themselves or others, that we deal with that issue in terms of having a gun. I am willing to expand background checks in a common sense way. Juba arutluse all olevad piirangud on alles jäämäe tipp. Administratsiooni eesmärk on keelustada osade poolautomaatrelvade ja suure mahutavusega padrunisalvede müük. See läheb vabariiklaste arvates vastuollu põhiseaduse teise parandusega, mis annab ameeriklastele õiguse relvi omada ja kanda. Every day in America, people use a weapon to defend their business and their family. Thousands of times each year. And I'm here to tell you that I'll work with Democrats for common sense gun reform, but I will not sign up for the most radical agenda in American history, which is eliminating Second Amendment rights of law-abiding citizens and hoping the criminal will follow. Unfortunately, there appears to be a pretty strong sentiment that any firearm regulation is unreasonable, and I think that's pretty hard to think about as being realistic. I mean, the reality is that you're not allowed to own a bazooka.
So I think there are places where regulations can be put into place without that threatening the Second Amendment completely. Stanfordi ülikooli õigusprofessori John Donahue sõnul tuleks mõelda sellele, et kui põhiseaduse teine parandus loodi, siis oli relvastus hoopis teine. If you look at the weaponry available in 1791, none of it could possibly lead to a mass shooting event. It took like 30 seconds to reload a musket. And the weaponry today, of course, as we mentioned with the Dayton shooter, is so potent that you can shoot 30 people in a matter of seconds. Karmimate relvaseaduste pooldajad rõhutavadki, et sellised relvad, mis on tegelikult mõeldud sõjaolukorras kasutamiseks, ei tohiks olla tavainimestele kätte saadavad. For example, the AR-15, which is a sort of a weapon of choice of some of the mass shooters, was actually designed for combat use in Vietnam. And if you look at the Department of Defense descriptions of how effective it was as a killing machine, it really is quite astonishing. They tried that back in the late 80s, early 90s, and the statistics just bared out that it made no difference. I think all it's going to do is drive the people underground. Nii mõnedki osariigid on olnud karmimate relvaseaduste kehtestamisel edukamad kui föderaalvalitsus. Paul Helmke meenutab, et kõige lähemale jõuti pärast 2012. aasta Sandy Hooki algkooli tulistamist. Toona tutvustatud kaks eelnõud kukkusid lõpuks senatis läbi, sest ei suudetud koguda 60 häält, mida oleks vaja ka praeguste senati reeglite järgi. 10 vabariiklase meelemuutust ei tasu aga Helmke arvates oodata. Our general attitude is to do nothing. And that's what we've done pretty much since Columbine. And I'm afraid that's what we're going to continue to keep doing. The Second Amendment is very powerful, powerfully rooted in our nation, and it's going to stay there. Poole aasta pärast peab keegi hakkama täitma Saksamaa liidukantslerist Angela Merkelist maha jäävaid hiiglaslikke jalanõusid. Lähinädalatel peaks neisse pürgijate nimekiri lõplikult selgeks saama, jätkab Joosep Värk. Saksamaa järgmise liidukantsleri kandidaatide valimine on jõudmas kulminatsioonini. Kristlike demokraatide liidu ehk unioni moodustava kahe erakonna CDU ja CSU juhid teatasid eile pärast parteiladviku kohtumist, et alles on jäänud kaks kandidaati. Nemad ise. Unser Ziel ist es in dieser Lage, in der das Land ist, mit einer Kanzlerin, die aus dem Amt geht, so viel Einigkeit wie möglich zwischen CDU und CSU zu leisten. Denn es geht um viel. Europa guckt darauf, wie sich Deutschland entwickelt. Die Welt erwartet ein stabiles Deutschland. Und deshalb sind wir als Unionsparteien hier in einer ganz besonderen Verantwortung. Wir haben festgestellt, dass beide geeignet und beide bereit sind. Was wichtig ist, dass wir uns auch gegenseitig den Respekt zusprechen. Und das darf ich von vornherein sagen, egal wie jetzt die Entscheidung dann am Ende sich darstellen wird, wir werden beide persönlich sehr, sehr gut zusammenarbeiten. Denn es kommt nicht auf unsere Ambitionen an, sondern es kommt auf das Wohl nicht nur der Union, sondern vor allen Dingen Deutschlands an. Arvamusküsitlustes juhib Union endiselt konkurentide ees, kuid paari viimase kuuga on nad toetuses kaotanud ligi 10%. Erakonda laastanud korruptsiooniskandaali kõrval võib üheks selle põhjuseks olla ka segadus kantsleri kandidaadi valikul. So the CDU has waited for far too long to make its choice and they have a growing number of problems which are not in line with either of their candidates. So they might actually now under that growing pressure choose to make a panicky decision. Opt for one which will not hold for that long. So the party is self-destructing and the public is really, really punishing that kind of disharmony. Kuid kristlike demokraatide teel võib veelgi karisid olla, sest seni on neid kandnud Angela Merkeli tohutu isiklik populaarsus. The voters will realize that Angela Merkel is gone. They are not voting for the chancellor anymore. They are not voting for that woman they know. So all of a sudden they have the choice for somebody who they really do not know. Armin Laschet is not well known in public. His name is not ringing that many familiar bells. Markus Söder has a much bigger advantage over Laschet in terms of popularity and nobility. Merkeli erakonna segadustest on arvamusküsitlustes võitnud pea kõik teised erakonnad.
eriti rohelised. The Green Party is really stable at a level of 23, 22, 23, 25, and this is a surprise. It is the first time in history that the Greens are stable at this level. They have been stable for months now. And the first time in history, in German history also, is that the Green Party will go with a chancellor candidate for chancellor into the election campaign. Selle nädala lõpus teevad rohelised oma valiku ära. Kantsleri kandidaat on olemas ka juba sotsialistidel ehk SPD-l ja liberaalidel ehk FDP-l. Kuid kas praeguste trendide jätkumisel oleks võimalik neil kolmel ka ilma kristlike demokraatideta valitsus moodustada? It is very likely that there is a majority also for a coalition between Greens, Social Democrats and the Liberal Party. And so, yes, it is possible that the Union will end up not being in the chancellery. Oma kantsleri kandidaati pole otsustanud ka veel paremäärmuslik AfD. Kuid nende lootus järgmisesse valitsusse pääseda on pea olematud. Kohaliku ajalugu arvestades on nad teiste erakondade jaoks lihtsalt toksilised. Saksamaa järgmise 4 aasta poliitilised jõujooned otsustatakse lõplikult ära selle aasta 26. septembril toimuvatel Bundestagi valimistel. Gröönimaal küttab kirgi võimalus kaevandada uraani ja haruldasi muldmetalle ning luua sellega alus majanduslikule iseseisvusele. Paraku on sellel suurel võimalusel konks küljes ja vaidlused on viinud erakorraliste valimisteni. Tarmo Maibergi lugu. See siin on Kvanefjeld, mis Gröönima valimistel tõusis poliitiliselt üli keskmesse, kuid mitte selle ilusa vaate pärast. Lumevaiba ja maapinna all on peidus uraan ja haruldased muldmetallid, mille turg maailmas on Hiina kontrolli all. Vores bekymring det er, at der kommer kemikalier ud og de der radioaktive stoffer, som der kan påvirke forskellige dyr. Og vi er så afhængige af naturen, så vil vi jo kunne mærke det med det samme. Kvanefjeldis on eeldatavasti maailma suurimad mineraalide leiukohad väljaspool Hiinat. Piirkond on alates 2007. aastast uurinud Austraalia kompani Greenland Minerals. Det kan bidrage virkelig betydningsfuldt og signifikant til den grønlandske samfundsøkonomi. Grønland kan virkelig blive en central spiller, fordi vi kan sidde på 15-20% af verdens behov for den type metaller. Og særligt den sjældne jordsmetaller, som skal drive den grønne omstilling i store dele af verden. Kvanefjeldis saks aastas 30 000 tonni mineraale, mis oleks kümnendik maailma toodangust. Planeeritud auk asub vaid 7 kilometri kaugusel Narsaki nimelisest linnast, kus elab 1400 inimest. Avatud kaevanduse puhul sõltub palju, kust poolt puhub tuul. Sommas on müüde ja persoonlig. Nei, på den anden side er der jo om det vil kaun Grønland. Kui Eestis on Rail Baltic ajanud inimesed kahte lehte, siis Gröönimaal tekitas samasugust muret võimaliku kaevandusloa andmine. Ühel pool on suur trikkust tootav tulevik, teisalt aga õrn keskkond. Kaevandusettevõtte on valmis järgima ettekirjutusi, et keskkonda hoida, kuid elanikud ei taha ohtu. Naturen er så barsk herop i det arktiske område, at man ikke kan regne med, at der ikke sker noget. Gröönimaa, mis on poolautonoomne osa Taani kuningriigist, otsustab kõige muu üle, mis ei puuduta välis- ja kaitsepoliitikat ning rahandust. Kaevandusloa otsustamine on Gröönimaa valitsuse kätes, mida viimastel aastakümnetel on juhtinud Siumuti partei. Peaministri partei lootis sellest kaevanduses tekitada saare ise majandamise aluse. Praegu saab Gröönimaa Taanilt igal aastal üle 600 miljoni euro. Arbejdspladserne her i byen bliver mindre og mindre. Altså, når der ikke er arbejdspladser, så er det svært også at give dem fremtidssyn, altså, hvor de kan se deres fremtid, hvordan den kan se ud. Vi skal gå fremad med alt muligt, alt hvad vi kan have brug for. For det første så er det for folkets sundhed, og der hvor man vil udbryde, eller hvor man kører minedriften ned i Nasser. Det ligger for tæt på byen. Og jeg tror heller ikke på, at Grønland får så meget ud af det alligevel.
Valimistulemused ei jätnud kahtlust. Kvanefieldi projekti vastu olnud Inuit Atagachigiit võitis Siimõti ees ning on lubanud projekti külmutada. See sõltub aga tulevastest koalitsioonipartneritest, sest 31-kohalises parlamendis on Inuit Atagachigiitil 12 kohta. Parlamenti said veel kolm erakonda vastavalt 4, 3 ja 2 mandaadiga. Der en velfærdskrise, som vi skal få bugt med. Det en af de første ting. Den anden det at Kvanefjeldsprojektet også har været meget afgørende, synes jeg, i den her valgkamp. Og det kan man også se med det valgresultat, der er. Rahvusvahelisel tasandil on Gröönimaa muutunud Hiina ja USA vastasseisu osaks. Uuringut läbi viinud ja kaevandusluba taotleva ettevõtte Greenland Minerals üks omanikest on Shenghe Resources, mida peetakse Hiina valitsusega seotuks. Hiina geoloogid on nimetanud Gröönimaa maaparasid Pekingile äärmiselt vajalikuks ning need oleksid osa jäise siiditee projektist. Kvanefjeld ei ole muidugi ainus kaevandus Gröönimaal. Tsinki ammutatakse saare põhjaosas, nii samuti kulda. Otsitud on ka naftat ning nii mõnigi USA ja Briti uuring on näidanud, et musta kulda ja gaasi on miljardites kuupmeeterites ootamas. Ja meil on stuudios Tallinna Tehnikaülikooli professor geoloog Alvar Soesoo. Tere õhtust! Tervist! Ja te olete Gröönimaal ka käinud. Mis on need maavarad täpsemalt, mida seal siis leidub ja kus neid kasutatakse ja kuidas me neid asju võiks näha, kus neid kasutatakse? Gröönimaa on muidugi väga rikas maavarade poolest ja kui praegu räägitakse muldmetallidest, siis sinna juurde võib panna alates rauamaagist kuni igasuguste vääris kivideni välja, kalliskivideni välja. Ja ka naftat, gaasi on rannikualadel, on uraani, on tooriumi, on nioobiumi, on tantaali. Noh, praktiliselt kõike on seal olemas ja ta on ka kivimiliselt väga selline laialdane, et kui vaatame maakera vanust, siis maakera kõige vanemad kivimid on seal esindatud ja teises otsas põhjaotsas on võib-olla ainult 20 miljonit aastat settekivimid, nii et väga suur vanusespekter ka ja geoloogiliselt ma ütleks, et iga geoloogi unistus, eriti nende unistus, kes tahavad nagu välitöid teha ja midagi uut avastada. Kui nüüd mõelda nende asjade peale, mida toodetakse nendest maavaradest, siis kus me seda, kui seda kõike Gröönimaal hakatakse välja kaevama, kus kohas me seda nagu näha võime? Kas need on meie mobiiltelefonid? Jaa, täpselt nii, kui me räägime haruldastest muldmetallidest eelkõige, siis Euroopa Liidul on neid väga vaja. See on väga suuresti kontrollitud Hiina poolt ja kõik need ekraanid, et ka seda stuudiot ei oleks, kui meil ei oleks haruldasi muldmetalli. Nii et me lähme ekraanide maailma sügavalt sisse, me digitaliseeruma järjest enam, rääkimata mobiiltelefonist, kus on kõik need nii-öelda haruldased elementid olemas, haruldased metallid olemas, nii et see praegune situatsioon seal ilmselt ongi põhjustatud selle kaudu, et seda konkreetset ala või kaevandust, tulevast kaevandust või võib-olla mitte, siis vähemasti seda leiukohta on ju pidanud väga paljud enda omaks, on pidanud hiinlased enda omaks, sest hiinlased on Gröönimaal juba ammu sees ja otsivad nii-öelda uusi ressursse, on pidanud Euroopa Liit enda omaks ja Ameerika vaatab sealt kõrvalt, eks ju, Ameerikal on ka muidugi hästi tugev punkt või baas Gröönimaal kogu aeg on, et kui me mõtleme seda põhjaotsa, eks ju, tuulebaasi, et see on kõigist nii kaugel kogu maailma elust, et seal on väga hea eksperimente teha. Miks on selline suur hulk maavarasid? See on nagu üks täielik varanduse kast tekinud just selle koha peale, sest ma vaatan, et Tarmo Maibergi loos oli, et sellest kaevandusest oleks võimalik saada aastas 30 000 tonni mineraali, mis on kümnendik maailma toodangust. Et miks just sinna see kõik tekinud on? See on nüüd selline õnnelik geoloogiline juhus, et just Lõuna-Gröönimaal vähemasti teadaolevalt on palju leeliskivimeid. Ja need mineraalid, mis leeliskivimeid moodustavad, need kannavad ka neid haruldasi muldmetalle, eks ju. Ja seal on ka lõunas sellest kaevandusalast või nii-öelda sellest leiukohast on avastatud väga suur intrusioon, kus on ilus mineraal eudealiit, punane, ilus punane mineraal, mille varud on vist 5 miljardit tonni.
ja siis haruldaste muldmetallide kontsentratsioon on seal kuskil 0,5-0,6%, mis on tegelikult päris kõrge kontsentratsioon nendele elementidele. Nad on suhteliselt ajutatud maakorras muidu. Nii et see on üks õnnelik juhus, et nad on sellised leiliskivimid on just sattunud sinna suhteliselt kokku Lõuna-Gröönimaale, aga noh, loomulikult sarnaseid massiive on ka mujal ja seda võib vaadata, kus Hiina neid juba nii-öelda toodab või kaevandab vähemasti, siis pool sellest avastatud maailmast on siis juba nagu, kuidas öelda, Hiina laos. Õnnetus on jällegi see, et Gröönimaal elab 56 000 inimest. Nad põhimõtteliselt tahaksid ise seisvuda Taanist. Kuidas teile tundub, kas see mitte just väga suur inimhulk suudab seda kõike kaitsta? Ütleme niimoodi, et see inimhulk või see asustus on nii hõre tegelikult, et see on juba näidanud, et ei suuda kaitsta. Ja noh, Taani kaitse, ütleme ka sõjalises mõttes on nagu praegu peal, aga kui Gröönimaa peaks nagu ise ennast oma tohutud territooriumi üle 2 miljoni ruutkilomeetri kaitsma hakkama, siis ma arvan, et see ei ole nagu võimalik. Aga kuna see ressurss on seal nii olemas, see ressurss on ka juba teada suuresti, siis see oleks kindlasti võimalus oma majandust ergutada väga kõrgetesse sfääridesse, mis võib-olla tõesti annab selle uue staatusega Gröönimaale, kui seda staatust sellist täiesti vaba iseseisvat riiki vaja väga on. No põhimõtteliselt oleks vist ikka arukas jääda Taani koosseisu. On parem variant kui olla Hiina koosseisus ja võib-olla ka noh, ikkagi Ameerika Ühendriigid oleks väga suure riigi koosseisus olla. Et kui on nii suur varandus, siis see võib vabalt juhtuda, et pead hakkama valima. No Trump ka tahtis ära osta, eks ju. Et õnneks tehing ikkagi kogu Gröönimaad, eks ju, paar aastat tagasi oli see üleval, et see, noh, Ameerika Ühendriigid on selle poole ju ammu vaadanud ja kas Hiina või Ameerika Ühendriigid, noh, väheke vaatab ka Venema nende põhialade osas ja aga Venema väga palju nagu Gröönimaal kaasa ei räägi, aga Hiina uuringu klubid on sees, kes maavarasid seal jahivad juba viimased 5-10 aastat. Kui kaugele on arenenud see tehnoloogia, et kõike seda saas kaevandada nii, et kasu tuleks Gröönimaalastele ja see saar ei oleks lagastatud? Ma kardan, et tänapäeval ei ole võimalik mitte kusagil enam kaevandada ja lagastada samaaegselt. Et noh, mõtlevad inimesed, me kõik oleme ja aga kui mängus on hiinlased? Ei, ka Hiina on tegelikult viimase 5 aasta jooksul võtnud vastu oma maal ka seadusi, mis tegelikult ikkagi lähevad sellise noh, kultuursema maavara kasutuse ja maavara kaevandamise peale. Nii et ma ütleks, et tegelikult on väga loogiline, et see uus kaevandus, mida sinna planeeritakse, sinna on investeeritud juba suurusjärgus 100 miljonit USA dollarit. Kogu selle ühe tüki peale, et no ma ei usu, et seal oleks võimalik lagastada, siis oleks kogu maailma tähelepanu ju selle kompani peal ja see kompani nagu öeldakse. Aga mis on ohud? Millised ohud ikkagi on? Eks need ohud ole praegu ikkagi väga, väga, väga poliitilised ja üle maailma, kui me vaatame seda ka Euroopa Liidus eriti tegelikult ikkagi hoitakse eemale maavaradest, uute maavarade kaevandamisest. Teiselt poolt meil on see rohe lepe ja me tahame rohelisemaks saada ja paremaks saada. Aga keegi ei arvesta, et selleks, et seda rohe tingimusi täita, me peame väga palju just neid haruldasi muldmetalle kaevandama. Kordades rohkem, kui me kaevandasime üle eelmine aasta. Ehk siis see tegelikult oleks täiesti roheline tegu kaevandada seal Gröönimaal? Kui võtta nüüd väga kõrgelennuliselt, siis võib-olla tõesti. Tähendab, need metallid kuskilt tuleb kaevandada ja ma arvan, et Gröönimaal ilmselt kaevandataks neid metalle palju puhtamalt kui kuskil, noh, antke andeks Lõuna-Ameerika või Mongoolia aladel, eks ju. Aitäh teile stuudiasse tulemast. Aitäh. Aga reedel külastas Eestit Hispaania välisminister Arantxa González Laia. Küsisin tema käest Mikkeli muuseumisse, miks ei võiks katalaanid iseseisvuda, kui neil on olemas territoorium, keel, tahe iseseisvuda ja inimesed, kes oleks nõus neid juhtima. Liiatigi me oleme ju kõik ühes Euroopa Liidus ja sellest ühisest paadist ei kaoks Kataloonia kusagile.
Catalonia is one part of Spain. Spain is a democracy ruled by a constitution that has been given by all Spaniards for all Spaniards, including all Catalans. So at the end of the day, what matters is what Spaniards together will decide to do. Second, because when you speak of Catalonia, you pretend that all Catalans think in the same way, and all Catalans don't think in the same way. Only around 35-37% of Catalans, at least as expressed in the last elections in Catalonia, would want to follow that rule. And if this was the norm, what would prevent other regions in Spain, who also have their own language, who also have their self-government, who also have their people? Kes ja kui palju peab ütlema jah, et Kataloonia saaks iseseisvuda? The constitution speaks of majorities in Catalonia and majorities in Spain. Other than that, it's chaos. This is what we have learned in Europe, that if everyone decides on their own volition without respecting the others, that is chaos. And we know where chaos leads. We don't want chaos. We want people with freedoms. And the freedoms of some citizens are also the freedoms of other citizens. So when we speak of deciding in a direction or another, going independent or not, what matters is to respect your freedoms and the freedoms of the other citizens too. Kataloonia iseseisvuslaste juht Belgiasse põgenenud Carlos Puigdemont jäi hiljuti ilma saadiku puutumatusest Europarlamendis. See tähendab, et Hispaanial võib tekkida reaalne võimalus ta kohtu alla anda, vangi võib ta minna kuni 10 aastaks. Kas teisiti mõtlemise eest trellide taga istuv Puigdemont ei näeks välja sama halb kui Navalnõi Venemaal? Well, first of all, Carlos Puigdemont is not in prison. Carlos Puigdemont is a member of the European Parliament. Carlos Puigdemont lives in freedom. Carlos Puigdemont enjoys every right and every liberty that every other citizen can enjoy. Now, Carlos Puigdemont is answerable to the Spanish justice. He has to stand trial. For the moment, he hasn't done this because he has, as member of the European Parliament that he has invoked immunity not to stand trial. But even those who are in prison for breaking the Spanish law, and I take offense that you compare Spain to Russia. I take offense. Spain is a democracy. In a democracy, in Spain like in Estonia, people who break the law are answerable in front of justice. Välisminister ei välista, et Hispaania võiks osta Venemaalt vaktsiini Sputnik V, kui see on saanud heaks kiidu Euroopa ravimiametilt. Vene propaganda teemat ta siin esile ei too. We are at the moment when humans have done something that is kind of miraculous, which is in less than 1 year they've invented vaccines to treat COVID. And I want to recognize every effort from every scientist, whether it from China, from Russia, from Germany, from the US, from Italy, from Spain, every scientist merits and deserves our appreciation and a big thanks, because it's through their efforts that we will be able to be safe. Now, having said that, we would rather look at vaccines as a tool to treat COVID and not as a geopolitical tool. And therefore, for us, our main consideration for Sputnik, as well as for any other vaccine, is to make sure that it goes through approval procedures that guarantee it is safe for human use. Have you been vaccinated? Not yet. Not yet. In Spain, vaccines are administered according to 2 criteria, age breaks and levels of risks, with elderly people first, frontline health workers, our military, our security forces, they go first, we will go next. I'll go when it's my turn. Meie lõpmatu mure siin Eestis on Venemaa ja tihti tundub, et Euroopa lääneosas ei saada selle mure sisust aru. Kas Hispaaniast vaadates ei tundu, et me reageerime Venemaast rääkides üle? I think we are all the product of our history, you know, and you are the product of your history, and you've got the fears and the aspiration that are shaped by your history. So
I can't comment on your history. I have to respect it. And what we can do, what Spain can do, is help you in feeling safer and feeling more comfortable in your neighborhood. And this is why Spain, as part of NATO, is very present here on the eastern flank of NATO, patrolling your skies. So we don't comment on your own sense and your own feelings, but we do share the responsibility to ensure a safe neighborhood for you. Hispaania välisminister oli Tallinnas, kuna Eesti ja Hispaania diplomaatilised suhted on saanud 100-aastaseks. Sellega seoses on Mikkeli muuseumis avatud suurejooneline näitus Zuloaga Hispaania hing. It is beauty. It is absolute beauty. It's the colors, it's the gestures, it's the you know, the raw beauty. This is what I see when I look at this painting. Spain is on the southern extreme of the European Union. Estonia is on the eastern extreme of the European Union. We both have in common that we live in the extremes of the European Union, but we both have in common also that we want to live in a stronger European Union. So it's upon us to work together to build a more resilient, stronger European Union that will help us in managing our respective neighborhoods and protect our people and help our people progress. Saade on sellega läbi, kuid kohe läheb eetrisse meie dokumentaalfilm, mis sel korral uurib USA endise presidendi Donald Trumpi valimiskaotuse tagamaid. Head õhtut!